Ah, eh. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a eh, ah, eh. Ng'ai omenyete ng'a rero ah, eh. Buna barema ng'a eh, ah, eh. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a eh, ah, eh. Nomenyete ng'a baito ah, eh. Oche tunde baba ng'a eh, ah, eh. Teng'aki ritoke emoigwe ah, eh. Mwanche omorigere na gokwania bono buna botambe, tiga nkwariganie ase omoroberio bwe chingekero buna botambe, tokwana amange twasanga amange. Aiga nigo ngotaarera abanto ao ao, abang'ina abakoro, abagaaka abakoro, ababwate obomanyi bw'ekegusii, batomanye naki ebinto biarenge kare, eyi bono ndake ebinto ebinge totabwati goikera bono. Rero iga nigo natarire goika ase ensemo eyemo ime y'ekaunti yaito ya Kisii, ao bono ande ase nde nomong'ina oyomo, oyio bono ore omomanyi, omong'ina omokoro bwetanetie emiaka emia eyemo na goeta. Abwate emiaka emenge sana, omong'ina omokoro, korende nomong'ina nonya otwarire emiaka emenge, nomong'ina omanyete gokwana, nomong'ina ogochia gotosemia, ogochia gokwana amo naintwe rituko ria rero, anyare gotomanyia naki ebinto biarenge ase omoroberi bwe chingekero omwanchi omorigereria ime ya Ndizi TV, genderera gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News, abaiga ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News. Korende ase eng'encho y'ebiro gotagenda amange, tiga mwariganie omong'ina korwa chinsemo echi iga chia Iranda, oitore nere bono rituko ria rero, anyare gototebia amange. Omong'ina baba mbuya ore? Mbuya ore naye. Mbuya nde bono baba. Eh. Twatarire twaikire bwoga. Eh, naakire mbuya mono. Eh. Ase mwaru mwatwa omochie mbuya are. Eh, omochie mbuya ore baba. Eh. Aye omwenka yao mbuya ere omochie mbuya ore. Eh, nainche mwaru nakwaikire bono. Ehe. Roche abanto bane mbuya bare. Eh. Abande bono bachire chitaro chiabo. Ehe. Abande bakare gotora chitaro echi bakondesete. Ehe. Abande batire gochia gokora ebinto ao ao. Eh, ao ao. Eh, kwabogete entuko, entuko kwabogete bono gose kwabogete enyoni? Aye. Gose mbono kwabokire? Ribu na mwanyora ngotira gochia epara, Eh. bono naboka naikaransa igo, Ehe. naikaransa igo, Ehe. ah, nabo bono rende inki nkoria. Eh. Bono bagakaria chichae, Ehe. bono ngotira ng'ora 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 ngende kanya torochi kanya naikire etuka. Eh. Nabo nkogenda omwana oria nimotebi ng'a ing'a amache ayio, Eh. mokoberia agwo, Ehe. nabo bakong'ainwe. Eh. Ase bachiete gotara mbatebi ng'a narire egento ki'abande. Kera mwakane. Igo mono. Igo ninki kware gochia koria gochia rogoro aria? Echae? Echae, Eh. rindasi, Ehe. omogati, Ehe. ekero ekero omanyete ebinto bire etuka. Omochokoro oria nkai arete omotome omogati aretere omong'ina anya koria ne echae. Aa, ui, aa, Eh, tata. ta- taibo? Eh, tiga tome omochokoro oria omogati anya omong'ina anya koria echae agontebia ne echae are gochia korigia, bono rende omwanchi omorigereria. Omong'ina namonyore anchere ontebie na omogati are gochia korigia, ntokomogorera omogati anya koria, tokonya kogamba, nario amang'ana akoba boronge. Bono bono nabo tokorora eproducer yane ndoche korwa ensemo eria ende, ntomere omwacha omochokoro oywo oye omogati na kende iga, oretere omong'ina omogati na kende, anya koria iga akonya kongambia. Omogati naki akoretera? Karamotebi ataragenda. Eh. Akoretera omogati naki? Nki agokogorera? Amandasi taiyo. Amandasi? Amandasi naki? Otarente omogati, ogore amandasi. Amandasi naki naende? Ekwerende, inche ndache koriera rende. Eh. Tokogora esota rende inche koriera ekiagera. Ehe. Retera omong'ina bono otebire amandasi na esota buna atebire, ngokoretera aye bono amandasi na esota. Inche tandetera emwamu, Eh eh. embariri. Kwaigure omoretera esota embariri. Obekere iga iga esota embariri bono tonya koyia na omong'ina iga iga gakonya gontebia oyo omagokoro oyo na omong'ina omonene obwate emiaka emenge ogochia gotomanyia ekegusii. Baba emiaka yarachire, noinyorire emiaka ere enga obwate goika bono? Emiaka yabeire emenge tata. Emiaka yaito yabeire emenge. Eyaye chisokoro chiaito roche chiakagenda chiakahera. Emiaka yabeire emenge. Bono mbarenge obwate baba? Abana bane batano bare nomo bamanyane bagaku saba. Batano nomo? Eh. Bagasira saba? Saba. Iga abana bonde gotwara ikomi na batato? Sasa tomaete omogaro rende buna koigwa. Eh. Buya sana. Abakwete. Abana abana bane bakwete tata. Ande akenda twabora ng'a omogusi ango chindagera chiria mwakarire kare nchire chiechi. Chindagera twakarire. Ehe. Ehe. Basi na amabere. Amabere aria amayio. Naro oyore koria amayio. Inche amabere nare koria. Ndatokwane mono ake. Amaruranu, aria are amakombi. Tinkori mabere aria mororo, atari konyansera. Aria are amakombi naro nko. Naro okoria. Naro nkoria. Atari makombi tinkoria. Nabo nakoragera abwo bono ndoche bagona koragera rioka. Gasi bang'e ching'eni riria rinagu. Naki rende inki abanto abakoro kare inki mwakarire, chindagera chiria mwakarire mono nchire chichi? Gocha nachio echio. Amabere. Amabere, amabere nare koriera amayio, amarurano. Ase aye. Aria amarurano, amororo, naende nkoriera amaroro, eh aye nabio nare koria. Nta batang'eti amabere aria ane, igo nare gokamia tata, inche nare korusia tiga ndagotebia. Echiombe, chiombe getware korisia, omomura oria orisia, omomura oria rero iga airete korisia inche ninko korisia chimbori. Inche bono nkare korisia chimbori. Omomura oyo iga ochire ne chiombe, okoira chiombe ogochia korisia buna agatunu karia iga, chiachia endagera ya abande. Tata abo bagachete omochie, tata abwate abakungu kianda, bono akwo bakaansa na abagaka bande bakona konywa chitumbatu chiria okorwa ekegwesi na ekemigere nomanyete ekemigere? Eke eke ekemigere ning'o? Eke torochi orogunchara rwa eng'ombe? Narwo rokobutorwa, bamanya korenta echumbato, echumbato noyemanyete? Etumbato eye ninyemaete. Bamanya korenta echumbato eria einekire igo yatobire igo, bamanya korenta echumbato eria bono bayeigatera ekegwe eke ekemigere eke korende echumbato eria ende bono bayi baigatera. Basi nere bono bakobeka erinde ba babeka emioro ende. Aria iga amite amache aria abegete ekemiri, omite amache aria naye asungete egete buna eke, erinde buna gotwa amate Eeh twamanya egento biarenge. Bono gotwa amate igo rende okorwa bono omoyo oisanire, naende okumeka rende ogocha. Naende ontebie baba. Inche inche gosoma mono, inche mosubati omwabo akwete orenge korokwa Nyaboke naende Mandere, mosubati omonene. Omuya gontebia, omosubati eh inchuo, nagenda, bono eriogo eri riao. Ase oribeka risang'ina igoro osunge aria ensemo. Sagina. Risang'ina riarosirie Eh, ase ase risang'ina. amabere agaterekire. Agoterekwa risang'ina nyomba aria. Amabere aterekire obokima bwaye nabo boterekire iga. Karagerete karagere, nabo kaigotire nagotereka. Basi bono ogachia otereka igoro aria, nakoboria, nkwaragera kwaigota? Ah, tata ere aa, torageretie. Aye kware korisia chimbori ere ekerisi na ekiao, ekerisi ero ekia nyarangi, ye chiombe, ogende korisia chiombe, nyarangi ochia korisia chiombe. Mbora inche tindaigorera chimbori chiane, chimbori chiane igo chichire chichire enyomba ero, chichire chichire Achio naigorere chimbori, naigorere chimbori. Naki chimbori ontebi chibuta-buta-buta bwango bwango bwango, namanyire ebarimo eria, tari gokora ki? Tari gochia koria chitombe. Igo oyo takarisete taikoragera? Ara, aegwe obokima, arie, ekero chiombe chiachiete endagera ya abanto, aegwe arie, aegwe amabere. Takouma mabere? Aye, aye, mwabogongo seito nkorwa mwabogongo rogoro. Igo omonto otariseti takogokuma arie rituko namabere. Aki okorinana ekwe risosa rikoyekwa aye anteire anteire gati. Eh, nabo bono kiarenge igo. Bono amabere aa naki mwakaruranire? Amabere gete tware kobeka ekwerende, nokogete mbono akoberigwa. Naki mogokora amabere emokoberia mwamakorurania mwakabeka nkai mwakanyabeka? Amabere aya twakarentire twakama korwa bweri, nobweche. Ntwamanyete okwerende ng'a ogokenonora, amabere tware gokama korwa bweri, twarenta, twarenta twabeka ekerando. Buna omwakama korwa bw'eriko. Ehe. Nabo are kobekorwa. Ehe. Tari bono achire koberigwa, Ehe. bakoberigwa amanye kobekwa ekerandi. Ekero mwa Gasi. ekero mware konyabeka ekerandi iga iga, amatuko arenge mware koira mwamanya amabere aya abeire aro Aye rande tori. amabere bono kobegete iga iga ase ang'ina aa, Ehe. aya tari kobera tokoriera mogoroba. Nkorua etiti nkoriera. Ehe. Eh, ase ane. Ehe. Ase mbwang'eire akarandi kane. Ehe. Aye bono aye, Ehe. aye momura oyio are korokwa Nyarangi, Ehe. inche nkorokwa Nyaboke. Ehe. Omogoto Nyarangi ee, ere koigwa risichi chiombe kwaikia, Ehe. ere tata naigisi bono, okira oseka. Ehe. Aye omosubati onye kwarisia chimbori kwaikia, Mhm. Inche namotebia chimbori one arisia nai arisia iga aria achere gocha igo tata, Mhm. nachirenta ichionge gotira. Bono naki narentire, achibarente barusieke, nasiekera, nasiekera riuga riria nakare ne chiombe, chiombe chiria chiokoaka emepira, chiombe chiria chiria barubwo abande, tata Bono tagocha komabera aria. tata bono kobaikaransete iga ase egesani abakaka abande bakona konywa ebimira biabo, ng'a yema. Ngai ore, chiombe ngaichire. Eeh chiemo. Ehe. Chiombe chiao chiakorwa obori bwane. Eh. Obori omanye chibuka bware korusigwa, Aha. ebando yare kobekwa, Bando nchiarenge na obori bwarenge. kobekwa, obori bwoka bono bobarisete mogondo buna buna bwamire, boborira. Eeh. Totaragenda torigererie obori obo naki bware gotumekwa ase omogusii. Amabere ntwabwate tokoigwa na omokora. Otagotiga ase ngogotebia. Ntaibo bono omong'ina babo. Bono bono amabere aria bono, ekero abekire abekwe ekerandi, bono ekerandi keria abekire, ekerandi kiare gokamerwa ekenene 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 amabere eng'ombe yare gokamwa, amabere agokamwa tata ritono riuuru, ekeguru gechire. Erinde aumorerwe ekerandi keria, oberwe gwake gwarenge abekwa rende. Ekerandi kebekire iga aria riko mbare ore ogoika magoro barure ande. Aria, inche akerandi kane, nare koriera amabere mayio, nare koriera amabere atari makombi, Ntwabwate aye omokora. Aye omokora bono aye omokora ekero eng'ombe egochia koraswa ngotebie, na naro inche nanchete nare goteba, inche tinkori inche tata rero ntagete nyore omokora, omokora, ndokire aiga igo omanye gocha gotebia abamura, aye aye nyarangi, aye jogo. Aria moteme chiombe chiria moteme mogende Nyang'era, na Nyabarati, na ebitoro bimesenkene bia Nyamotika. Naende aria gaki morondore ase goteba, togoteba ng'a morase naende irasu, morondore. Naende morondore. Naende morondore. Tari monyerase? Aya, barondora aria igo bakora. Ning'o oyo ore koretwa orondore eng'ombe eye? Tata nkorondora arenge, nkorasa arenge, ee tata bweka. Igo tari monto onde bwensi ore kore. Oyo omanyete korasa nabo aramorasere. Kamanyete korasa ngiya gochia kona goteba abanto korwa emechie, tagokora egasi yaye. Ase rende omanya korasa, ama amabere, omonugo one, inche ngochaka koria omonugo. Omonugo? Ee, amanyinga aria araswe, ebitega bikoburwa. Bibwate amagama iga. Eh, ngwa ebite bi'omobimo. Eh. Yamanya korentwa bono banuga bono banuga bono. Banuga banuga. Emenugo eria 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 ekaba, oria okoba omonene, eh, Aha. oyone. Aye bono oyo. Eh, nimba nimba goika ankio, Aha. na gokare egetono keria ime. Kwaigure? Ase ki ore koba oyo? Eh? Ase ki ore koba omonugo noyo? Ase koba nkorisia chiombe buya, itari korwa endagera y'abanto, tata atari korangerigwa. Kwaigure? Eh. Mosubati nere okoria omonugo, oria omonene. Abaisia abatimori korisia chiombe buya, mogotiga chiagenda koria endagera y'abande, Eh. naende korangerigwa. Ase Kwaigure? Mpaka indangerwe korwa chinche korarire nyuma kogenda gotira. Moisiori riria chiamboka chiorisia iga atigete chikagenda. Chikagenda koria endagera y'abande. Riria chiaria endagera y'abande, namanyete korangerigwa, tata otebiwa chiombe chiria chikare chigona, chiarire oboru bwabo bwonka. Echimbori echiria nkare korisia eronge, korwa eronge, chimbori na eronge mono nkare korisia, nacha korangerigwa korwa eronge, chimbori chiaigotire, narenta nare nasiekera chimbori, naegwa amabere, naragera namanyete mabere buya igo. Naye nogotera nagenda korisia chiombe, kogenda nkonyora chiombe bono iga iga chiombe chikogaoga chikogaoga chikogaoga, namanya gochirigia aria ase obonyanki boria, nachigendereria ase obonyanki boria chiaria igo, chiamenya korwa aria, nchimanyete egetii chikogenda kobaracha, chiamenya korwa aria bono chiamenya kobugia kakakaka egetii kiarenge eki ebitii riria kare. Ebitii biarenge ebigare riria kare. Ebigare, chiasoa chiaraba amaremo, chiarara. Bono. Chianya korutoka abwo. Chimbori chiria omomura oria achigete chikagenda endagera y'abande, riria chigatemwa chikarentwa ng'a chiria mochisiekere, omosubati ogosiekera chiombe, ogotiga chiombe chikoigota, omosubati agende gochirisia, arente asiekere. Bono akogenda narisia, narenta nachisiekera chimbori chiria, nagenda korisia chiombe. Bono twarigereria na Chiombe aria chingori chi'egetii, bono nkorisia chiombe inche korisia chiombe ase ekenyoro giaito gionsi. Aye omosubati, bono aye kwarenge enyaroka enke naki ogochia korisia chiombe abamura Baba barabwo? nabo ng'a nomwana oria, norute omwana oria ore aria oria oria oyio bwekumba. Imanyete. Inchuo baba, inchuo gocha. Inchuo akamwana Baba agatora akara. omanyete korisia ndo tata ndoserete enyomba. Oroche tata enyomba ndoserete. Inchuo gocha. Nabo kwang'ania omwana oyo? Nabo nang'ania oyo. Gokorisia? Nkorisia. Omwana obo natamaeti korisia chiombe buna ng'ania aye kore komanya. Ebitambaa nkoria kare na ebitambaa tware kobeka. Basi inche nkorisia bono iga bono. Abamura mbarenge oo naki kware chi. Abamura chiabasinyire, bakogenda bachia goaka emepira, batiga chiombe abwo ng'a ng'a nkorisia chiria nkorisia chiria, chiamioka chiasoire obori bwa abanto. Baba nomanyete korisia chiombe? Aba mbakomanya bono. Aya egasi nare gokora tata abwo. Omanyete tomaete abaiseke. Naende ngotebie egasi inche nare gokora abwo omogaka, abaiseke buna otebie abakungu nkianda bare, na abaiseke igo baraire omochie buna buna orosana, abamura iga baraire omochie buna orosana, abamura bono aria bakairete chiombe gesarate, noche buna egetunu keria kiarenge, nabo baka mbura ngesarate abamura ba. Bakaigwa chiombe, Eh. bakoigwa ogocha koranga ng'a tata okagete abamura baria baete chiombe gochia gesarate, Aha. ngoisia baete nendagera y'abanto chikoria. Ah. Omanyete ntomaete na eh, ase mara aange abaiseke ebagokora chigasi chianka chia nyomba, gotenya chingo, kobucha amache, korwa ase chiombe igo chiarenge na abamura. Abamura chiabasinyete rende toigweti nchiabasinyete ababaria bakorisia. Kwareta Ekero iroro bono- namandasi iga amo Ekero bae chiabasinya bakorisia bono nkomanya korwa ororo nkomanya Bono, obekera aa Ekio orente bono ebikombe ng'ere abasani bane, eh? oche abasani aria buna bagochi koria. Basi bono nomanya korwa Ore abasani baria bago? Eh, tata, inki bono ndagotebia? Eh, Egasi nakorire ya egetamaduni, mhm, egasi enkong'u, mhm. egasi enkong'u. Eh, chindagera o kando na amabere aya twatebire akabekirwe amanyinga, naende ndagera ki mware a- a- mware koria kare? Ngegete nero. Eh, eh, otatiga amabere naende nki mware koria? Abwo namabere oka mware konywa kare? Ching'eni, Ng'eni ki? ching'eni inche nare koria insaga mono, Ah, ah. nabwo. Aha, Naende ching'eni chiri nyanchete chire amanyinga. aha. Naki chiare koiyekwa ching'eni naende kai mware koiyekera? Ntware koiyekera riko amaiga, ne chinyang'eni chinyongo echio chiare kogorwa korwa rogere oyusi, nachi tokoiyekera rende nachi tokoria, tokorusia tokoria. Intwe ebikombe abana toriere endagera ere basita. Koreta bono ebikombe moriere. Omong'ina buna tokonya gosanga amo, omwanchi omorigereria bono buna okonya gosanga amo naintwe iga, rituko ria rero igo onde na omong'ina iga abwate emiaka goetania emia eyemo na goeta, emiaka na emenge akonya gontebia naki bamenyete kare, naende akonya kombe kombekera ase obwagare, Intwe rie endagera. aye nkori bare baba. Aye, nkwangire. Abasigari bane intwe abasigari ba Yeso Kristo intwe. Ngo- Ngocha bare Gocha. baria, ngocha bare, ntokoragamba bamanye gocha rende baria, aa aye oranyakori bagocha omanye koba oche omore goika toremerera naende bono omanyete omong'ina emiaka yachire bono nabo tokonya goita igo, Bono ekero to ekegusii giasirire. eh, ekegusii kiagusire nkare nkare eh, o- o- obekere iga tomanye komobekera tokoenda omotumoko tomanye komobekera esoda yaye na amandasi eria ateba, anya gose obekerwe onyakori. Basi tanchumeria endagera. Eh, ngocha bare baba. Eh, ngocha bare bare endagera. Ndigia mang'e gekombe mbekere sasa. Mbekere nsibe ekanda kane nabanto. Oa. Kai gari tokomoigorera. Tiga toigorere baba nonye. Eh, tiga bono totobekere baba esoda. Ase ibe, twamonyora aria inchera are gochia korigia endagera, twamoirania gocha, otebire na esoda atagete eria embariri, tiga tomobekere eria eichire, eh bono bwata. Eh, baria nkobabekera tore, baria nkobabekera tore, na amandasi nare igaa buna gwateba bono. Eh, bono kwabeire buya, rusia rindasi, eh. Ase inche Yeso ome ebiegwa ebiya, twacha koumerana. Bwata iga bono. Twacha koumerana, namaete ngocha koumerana tore. Tobeke egochi inse. Rusia ebiba na ebinto ebi bia Abwo nkogwere. Tokobwata koboko. Mbwate Terekerera iga. Mbotereka iga. Eh, Terekerera iga. Yeso ng'a bono twacha koumerana. Eh, karibu sana. Ah, bono, Aha. kanya naikire korwa enchera eria nare rikori riria. Aha. Nasokire ntwaumire nebiairo oyo. Ebiya sana. Mbuya Yeso mono tari baba. omuya rende. Eh, no, Yeso Naende nomuya. nabaya. Eh, amina. Oche omoriko ntogende togosanga na gokwana amange chindagera bare koria mbare konywa sote echi kare, sote echi nchiarenge. Nchiarengo. Gati ebinto bire tokonya gosanga omwancho omorigereria bono ekero tore iga iga. Ase ebinto tware konywa amabere ayio. Naki bono gwateba okorokwa? Inche igo nkorokwa Nyaboke. Nyaboke, Nyaboke noyong'o? Nyaboke onyariemo osiemo ncheche. Tata are korokwa Osiemo, naende Nyayiema, sokoro yane yare korokwa Mbeche Obogonko, orwo rwete Mwabogonko. Korwa ore Mwabogonko egwate buna Mwabogongo nkonyegunde sana. Mwabogonko enyomba enene. Basi inche bono Obogongo nesokoro yane ya kabere. Buya sana. Omwanchi omorikire bono tonya gosanga igo bono nomong'ina Nyaboke, oibo ogochia gotomanyia amange, tochie gosanga amange tokwane amange, anene bono igoro buna ebinto biare gokorekana kare kare oo chingaki chia kare, otoereseire naki barenge korosia chindagera, otoereseire naki bare koria omokora, amabere naki bare korosia, naki bare gokama barorania amabere, onyarire kagotomanyia nere rende emiaka yachire bono nabo togosanga igo gekogera bono inche rende teiyo, Goika togende buna agotoira, moroche abang'ina emiaka yachiire, igo bono goika tonyare gosanga amo nere. Bono ang'ire gochia, igo nkogenda gochia, naende namoiranie gocha, goika ng'a naki naki, keria totagete komanya twamanyire korwa asare ase rituko riaye ase omorwori bwe chingekero. Genda otobwate gotera ensemo eria y'emetandao, tokoirana ase entunda ya kabere, tatokogenda omotomoko omoke, tokoirana ase entunda ya kabere omwancho omorigereria, tochie gosanga amange, amatera nare bagaterera amaya kare, buna ere ng'igwete naki, nomonto ore gotera sana engaki ya kirera. Abwo gwateba. Mbuya mono. Ngosanga tore omwancho omorigeri nere ase entunda ya kabere, tiga bono aranywe esoda yaye iga iga, totwane omotumoko omoke. Abasikari bao nkobarangeria tore nabarobwo oragende nabarobwo. Omwancho omore nabachokora baye bare isiko iga iga, nabwo akonya. Oche omorimo tiga togende omotumoko omoke, araragera na abachokoro baye tokoirana, tomanye gosanga amango etera Ndizi TV ogwansa omogusi tosuka omorobori ase embeo chingekero chi'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ebundi engiya nigo ekororekana. Rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao, nemashini eria agotumia, gose oboseera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chibetiri, chimashini chi'ogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, wood working machines, chichaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chi-water pumps, chigenerator, chisolar panel, chi-engines, chi-electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank ime y'omochie o Kisii. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano nemo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long lasting industrial tools. Ibe nogwod, ibe nogwod, Mheshimiwa Steve Arika, Ichuma. Amarieta Steve Arika, nkoboria ekerogo kia obwa-MCA ase eward ya Ibeno, ase eparty ekorokwa UPA gose UPA. Arama yane nepigipigi. Abanto baito ba Ibeno nkobasaba tariki tisa mwezi wa nane mong'akere chikura, mong'e chinguru mbasabere ebinto inche bweka omonyene nimanyete gwesabera, tatiga mong'e chinguru egere nainwe mbasabere. Tokore togenderere nebiga konya ngokora ebike, lakini bono ekere nachorirwe, nabo nkoegwa chinguru chiria chi'ogosabera abande. Erieta riane nario ritang'aine, Steve Arika, igoro aria ninche namba eyemo, naende nkobasaba mombeke namba eyemo, egere nchake kobakorera amagenderero goika ibeno naende ebe namba eyemo. Momanyete tindi mworo ase egasi. Nabatokoboria nainwe, baria mobwate ebirengererio ebiya, na mogwate toche amo, tobwaterane. Egere engaki eye egoika manifesto mobwate tobekerane eyane amo, egere Yeso tigochia motwe. Abanto baminto, tiga mbakwane ase more chingaki echi iga, Inche Swanya Victor Ogeto, nkoborinde ekerogo ki'obochumbe korwa Kitutu Masaba. Ekemanyererio kiane neriburi ase eparty ya Wiper eyie ere inse ya Azimio. Abanto baminto nabasoroire ase chinsonyi mong'akere ekura chitariki kianda omotienyi onane monchore buna omochumba oino. Ekero ogochora swanya igo korete esemi ase enka yao. Nindue chipasari ase abana bagosoa form one na chiria chinde chi'abana bare chicollege amo na baria bagocha gosoa chiTVET chigenderere. Swanya narore ng'a amang'ana y'oboremi narigererigwe ase echae, ekawa na ebimeri binde. Swanya narore ng'a chindoche chiaito amo ne chipara naende chisukuru chiaito chiarosigwe buya. Na koa abasae ribaga ritang'ani gokora ebinto nabasoroire. Chingaki echi rora amoraai ng'a Swanya okorire egasi abwo magega, ogenderere gokora egasi naende ogocha gokora egasi abwo motwe, ase chisemi na ase okoorokereria abana baito ng'a bakomenya buya naende buna bagokora omokia erinde babe abanainchi abaya ase ense yaito ya Kenya. Nindore buna chibese chia Uwezo Fund chiachire gokonya chiamate chiaito especially abana abasae na abang'ina bagokora ebiasara. Igo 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 chibese chiabagotu ng'a chiaikeire abagaka baito na abang'ina. Mbuya mono ase ogontegerera, naende mbuya mono ase ogonchora buna omochumba oino. Mwanche omorikire bono naende twerende ase entunda ya kabere ekero nomong'ina nyaboge korwa chinsemo echi iga chia iranda oyio ogosanga amo naintwe gokwana amo naintwe ase omorwori bwe chingekero chi'omogusii. Mwanche omorikire rimaete abang'ina tobwate gusiyana abange abande bagotire abande emiaka yaengokanire bono okonyora nabo akonya gokogambia igo okoita gochia okoa emegano gochia okomoboria eke ogoonchokanania ogotebia eke agagotebia eke oirane gochia bono emegano yabo omanyete okonyora eburukene lakini korende nabo tokoremerania ase oboamo igo goika tosange nabarobwo abang'ina aba totebie naki ebinto biarenge kare bararwe obosemia Gochia nonya nase abana abaiseke bagokina bono, mbamanya naki ense yabeire. Nyaboke. Mm? Ense tabeti embe? Ehe bono nere tata. Eh? Inche teri, Eh eh. inche teri bono, inche osura oyo. Mm. Nkwane gochia igoro. Ekero ngoteba ng'a ehe bono ense ya bono teri. Eh eh. Ense ya bono yakure yaerire. Inki gwatebera igo? Ense ya bono oroche, abana abana mbare bakoigwana na abaibori, buna kare. Kare ngaki tiga kware gotomwa egento kwamanya chimbero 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 kwarentire. Tata onye mama ogotoma bora ndoche omwana one kwarentire bwango, kwachire rende kwa kwabarire egento keria. Barosirie rende endagera eywo twaria. Lakini tari bono. Abo oria otenene aria, abwo batenenire oyonde oyio baria, barigereria noroche buna arigereretie korwa Lakini mbuya gochia gokora. Bono ntwateba igoro yo y'amanyinga, naki mware kobeka ching'eni amanyinga, gekera amabere aro gwatotebirie, ching'eni. Amanyinga gochia gotwara koiyeka bono ching'eni chi ochi chiayire, naburugwa igo ng'igwete chiayire chiabeire, namanya korenta amanyinga aria, natana egento, Egento tari kende twabwate, egetabo ebi bi'abagere, ne o- egetuba, omanyete egetuba keria abakoro bare kobata, egetuba keria gwatoa amanyinga aria, kwarenta kwaumora ching'eni chiria, kwaburuga kwaburuga rende rinde chiamanya gotogotera igo chiatogota, chiayia rende chiamanya amanya amakwa aria onsi a- agwo ororo, aria rende igo kegima, ororo bagokobeka monwe okona goechaneria obogima. Okonya? Ogoetaneria obogima. Okoragera. Ehe. Eh. Ching'eni chibekire amanyinga chigwansa sana. Aye, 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 aye. Igo ngo- ogochi gosaba mwakwamboka. Origwete? Ng'a eng'ombe yane yaraheirwe. Tang'enche aya ama- amanyinga, mbaka ngogenda nchie komosaba, antange eyane, ekoraswa, nanteba nkomoa. eyane. Nigo ne echiaye ere chiamosubati oye. Eh, kera omonto chiamosubati oye abwate chiombe chiamosubati oye. Obwechato buna abakungu barenge kianda bokagete ira aria. Chiombe bono chibekire bweri ase ire orosie buna kogotoka bo, ochiarisirie narisirie inche chiaigotire, riria abamura bachiete emepira. Inche bono ko chiarisirie chiaigotire, gochikorara ebitii igo rinde chiarara chianya kobutoka obo. Chiamanya koboka riria bono inche ngona gotiena aria tokonya gotiena, chiamanya kobwatekana chioka, gocha bweri, bweri, chikoruka echa chiombe chiachia aa chiaigotire. Tata naribeka nainche bakonya ebimigire. Inwe omanya gotebia aa aa abogonko omosubati orisirie. Orisirie chiombe. Orisirie chiombe. Noyo onde oteba oyo onde ore korokwa Ariga, nere oteba aa aa tata tata nyamanya aye. Mbuya okore egasi. Aa nobwate omorisia. Bono baba, ntwabwate gwatebire ngotera kwarenge sana kare. Matera ki akware gotera? Aki rero. Ochinyebeti amatera aria akare. Eh. Karasibe esota. Amatera aria ayarabire. Karasibe esota. Monche omorekere bono tokonya gosanga amo naye na omong'ina Nyaboke, ogwete bono akonya koragera kagontebia bono nabo tokonya goaka enogo na embaka ye rituko ria rero ekero tore na omong'ina Nyaboke iga iga. Chinsemo na echi eiranda rituko ria rero nanyarire ki ngotara goika ase ensemo y'omwanchi omorito tokane amange torigererie nararia aya bono arenge kagokorekana. Ontebirie ngotera arenge, tiga ngomanye naki matera ki ayarenge gotera, naende nkai are gotera, ngotenga arenge, na omotengi kegima orenge. Baba. Ekero tware gotera nagotereria erimo. Eh, karantereria okomo. Tware bono okirere abwo manga, tware gotera, rero ore bwoga eh, rero ore bwoga kirere na omong'aini. Akuma isano nemo eh, akuma isano nemo ndirie egesicho. Aye baba nyora momura nare nyore ngokwana seito, mbuya obokano seito arogerwa nyabarati eh. Anyare momura nare anyare ngokwana seito. Onyore momura nare ore gokwana seito. Egekanga ase intwe gokwana ng'a tichieti gokwana nse y'abanto. O- Onye nomomura kware, Eh. okang'a ase inwe gokwana. Anga ase intwe gokwana ng'a ting'ina chi- chinsogeti Ehe. gochia ense y'abanto. Ehe. Aye na amatera mwagaterire. Ehe. Aye nsa- Naki rero agakuma isano na emo neria egesicho. Kirere bwoga kirere nomokumia agakuma isano na emo neria egesicho basae nyoma bwango eh. Ahe. Basae nyoma bwango basae Nyoma bwango. Kai. Aye na obogongo monyerere obogongo Aye baba omonto gochia obogongo omonyerere obogongo eh, Ankwanerie abachore Ankwanerie abachore eh. Ankwanerie abachore abachore mbare seito omonyerere obogongo Aye baba baba moraba babwongerera nde rika baya bachire eminto nyamaino mandege omoyondo barenta risuko buna rero ui manyonto otagontiga. Naki ore konya gokwana monyoncho oyo rioka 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 rioka. Eh, ine tware gotogia orenge omonene seito ore kobugia oboka oboka Monyoncho tikori. Monyoncho noyo kwanza noyo osira. Engero naro oria orokire ekerecha. Oyo osira nigo arokire ekerecha keria kiabo kia monyoncho oria omonene. Oo, ere nekerecha kia monyoncho oria onde. Kia monyoncho oria omonene, noria bono akabwata ama ama amatera aria. Agachaka rende ko- kobugia ase. Ngai agachaka kobugia koruta igo obuya oyo gocha Nyakoe. Eh, eh. Arabe. Ehe. Ngotari ki omanyete kwa monyoncho oyo osira ere? Inche nokomanyete. Oo. Igo bono arokire ekerecha kia monyoncho omokoro. Eh. Ee. Monyoncho tata ng'ute omogaka orenge omonene mono obwate abakungu emerongo ebere. Oigure, korwa ore manga omonyoncho ngotiirigete omonyoncho. Omonyoncho manga. O- eh, oyo- oto- nte tochontire gochia. Omonyoncho manga seiyo. Nigo ndagotebia seito mang'ana kobikondo. Koigwa mang'ana kobikondo. Ee, mang'ana kobikondo nkoigwa onde ororo. Bai mang'ana. Mhm. Monche omorikire bono oigwete tore nomong'ina iga anyaboke, nomong'ina omokoro sana, nabwate emiaka nagoteba goetania emiaka emia eyemo gochia igoro, nomong'ina omokoro kegima. Ah. Naende akanya gotomanya naki ebinto biarenge. Eh. Omong'ina. Abwo bono. Mhm. Ekero tata ambekeire amabere ansinyire, nare korwa mabere, igo nare gosugumwa, inche komotebia tata, tata naigotire, omosubati. Naki bono okasete amabere aye onya koirana gochia ase amabere rioka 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 rioka. Omosubati, Eh? ragera, ragera ragera ochi korisia chiombe, tindi gochi korisia rero nyarangi gochi korisia. Takona gontebia ime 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 ekwerende chimbeyo echi iga, echimbeo bono chikore chiombe chi chimanye koruta obori bwa bogiita, bogiita amanye kong'orera gocha na amatimo. Karatiga, tiga toratiga amang'ana ya okonywa amabere ayio kware konywa. Naende ngotenga kwarenge gwateba, tari gotera gwoka. Gwanterire amatera ng'a atato iga aye mware gotera kare ase ebesoto. Twayebwatire. Eh, eh, kire eh, o- o- onye- onye momura nare, eh, ekwo nakoigwa, na kirera agakuma. Na oyio bwa ogokumia agakuma is- isano chiombe isano na emo, na eria egesicho. Igo nabwatire, Okwabote. eh, Erinde otagete. naende ng'ee konde. Ah. Tinkoretera obokano eraundi eye nanya kobugia obokano naye gokonya gotera. Aa rirorio nigo obwate buya. Eh. Nigo obwate buya mono inche rirorio, aye mono inche rirorio nigo obeke esare igoro. Rirorio monyoncho ogocha na esare ichire. Eh, kwambakire monyoncho mochando toi. Ndangerie abagisangio. Eh, moyunge. Aye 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 aye. Aye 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 aye. Ndorare ekero abagisani bakonyegera tata nario orabakae. Eh. Abang'ina aba nabwo barenge gotenga iga, nabwo babwate amatera iga, babwate amatera iga. Ere bono, mbekere okonde. Naende erinde, abare gote ang'aki bono erinde otagete ririri. Amatera aria mwagatere kare, ogotera ngotera kwarenge sana. Omonto naebire amarieta, omonto rende ningocha gotera ndiriri. Nagotera rigiya bwogo. Ee, kera mo ngwantererie. Jamaroche, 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 baito chinjugu jamaroche, jamaroche, baito chinjugu jamaroche, jamaroche, nje nje nyarikamoro, obe nyarimo ngoji Ore bwoga, ore bwoga, ore bwoga, ore bwoga, baitokire ore bwoga, ore bwoga, baitokire ore bwoga, ore bwoga, nje nje nyarikamoro, obe nyarimo ngoji Sano nemo, sano nemo, sano nemo, sano nemo, baitaga kuma sano nemo, aitaga kuma sano nemo, sano nemo, nje nje nyarikamoro, obe nyarimo ngoji uh, ekintereti. Ee bono, buya sana, buya sana. Aye nomong'ina omong'aini, aye nomong'ina enchome, ndoche nomaete amang'ana aya. Ee, buya sana. Naende mosuko ng'inyore aria nebire. Ee, naende ototererie. Omwanchi omorikire motoete gosanga igaa nomong'ina Nyaboke, ogotomanya naki ebinto biarenge, naende naki amatera aria bagaterire chingaki chia kare gati y'ayande amange. Eh, omong'ina, buna tokonya gokina iga, buna intwe abasae omaete ebinto mbire twanyorire bono iga, Ebianda ake bitarengeo chingaki chia kare. Ere amatabire ase ebikombe, motonyerie amarwa aya ane iga mosibe mwensi mwangire. Aa tai maru, eye nesoda. Eye namarwa ane, togotiga naya ane, manye kobaa baigwe gose nesoda. Mwangire, basi nkunekere esoda eye mong'irere mombekere aria kere. Nibangire, ee bono. Gaki Gaki baba, eh baba, ekwenda okamonyoncho. Eh. Sino ng'ai Ikonge. Ikonge rogo. Eh, obonyakoni, inche nomonyakoni. Aye nomonyakoni nyamira rogo. Eh. Oh. Eh. Bono kwamanyire. Eh, oyo omomura oyio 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 nere omomura omonene. Mhm. Korokwa Pastor Makori. Mbuya mono. Omorandi. Mbuya mono. Mbuya mono. Orandi gochia seino. Eh, buya sana. Omoiseke one nagasogete ii. Bono baba, kare ekero omonto are gosoka nki mware korigereria? Ekero enyaroke yaisanire gosoka, naki mware gokora omanye enyaroke eye bono yaisaneire nebwenerete kogenda bwoye? Okay. Aye naki gwagete okamanya naki bono kwaisaneire, nobwenerete kogenda bwoo. Omwana gakinire, bare korora ng'a omwana oyo oisanire. Kai mware korora omwana oisanire? Igo bono bare ko esigani yare gocha. Esigani eye egocha bwoo, gachia esigani ya omoiseke, mbwate chiombe, omwana one nasogete aria, chiombe nchiachete iga aria ndoche ngocha gocha mbwatire ngocha korisia. Chiombe chiarachete iga aria ndoche ng'ombe ikomi kare gocha iko intwe ikomi na isano twasogete. Ah, chi chiombe gwakaneretwe irenga? Ikomi na isano? Ikomi na isano chiko chibwatekaine korwa aria geita. Monyoncho. Ee bono kwandokire monyoncho. Chigaito rende agwo. Aba bono bare kare igo, nabo tware gosoka chiombe echio. Kera ere agacha agachika eye. Kera bono erio acha kobekwa obogambi, agacha agakuma rende, agachika eye chikaba isano na emo. Intwe ikomi na isano iga. Ochia gocha korwa aria geita, igo tobwate ng'a kakakaka, ne chimori nabo, mori tekorusigwa. Ng'a eye tiga egende bosa ng'a bono na eng'ombe enene. Eng'ombe nemori yaye. Kera eng'ombe keyare gokamwa, teri koigwa mori, nabo chikogenda chionsi. Igo, echi ne chiombe ikomi na isano. Tobwate echi ne chiombe ikomi na isano chibwate chimori echi echi ne chimori bono chire ao. Ikomi na isano iga nasogete chiombe iga. Ekio otabekeire ebitinge? Omogaka one ndi naigete kombekera ebisinge, takwete takwete, taigeti kombekera ebitinge. Inche ngaete otaracha okobekerwa ebitinge kwamanya gocha bwoo? Eh, eh, gocha kare. Naki gwachete aye otarabekerwa ebitinge? Ah, eri kare kanya kanya biaetanire ebitinge biria, noigwete? Kanya biaetanire oyo one, omogaka oyo one kanya okoreire omokungu omonene enyangi. Inche bono, enyangi eyio naki yachete gotebanera, indacha gokorwa bwango. Aye ekagokwa. Eh, bono inche riria ng'a ngo- ngo- eche gokorwa, agakwa. Kwaigure? Omokungu okane ng'a kwarenge aye? Inche? Eh. Oyo okabere. Oo. Eh. Igo toikeri kobekera ebitinga aye bono. Eh, yaya, naboigo. Ngotebiwa tore kare na omogaka atararete omokungu o kabere, omotang'ani nkomanyigwa are na omokungu o kabere nkoretwa kare, ande ake nabo omokungu omotang'ani akorigia omokungu o kabere gocha ase omogaka. Eh? Ngotebiwa tore naki, kare ekero omogaka atagete konyuoma omokungu gose na oyo o kabere, agotebiria omotang'ani bono, koreta ande omokungu onde. Eh, baigwana. Ngoite nabare gotebani tata baigwana, nare chibarimu chiare gokana otagocha. Eh, gokagete mbono, nabo rori korwa kare, eh, nabo rori korwa kare. Obwamate bwao naki bwarenge nomokungu omotang'ani? Eh? Obwamate bwao naki bwarenge nomokungu omotang'ani? Esinche, Eh. omokungu omotang'ani chiombe chiaye, Aha, eh, aha. kare omanyete chiombe chiombe chiomo chio chio omokungu omonene kabwate a chinyaroka chioka. Aha. Naende naye okonyuomera, nachi echi chinyuomete chiomo chinyaruka, Naye chinyaruka chigwakana. entangi, Aha. entangi ya omogaka oria, Aha. eh, Naye chikonyuomete. nachi chinyuomete. Eh, kwaigure? Eh. Aya, echi echiatigarete kare ririo, Aha. tokona korenda. Obwamate bwao naki bwarenge nomokungu oyo omotang'ani naki mo- naki- Eh, mbuya tware Aha. Eh, amakweri oka achete goto- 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 gotwatanana Aha. Eh, tarenge omong'ina mobe Ah, Ah, omotindi aro eri yarenge lakini genkare mwana aria na omogaka one na omwaro oro orenge Eh. Ah, inche eh, agontebia intwe tokire totwakera Aha. otura bworo bworo abwo eh, chiombe chiaraire ka Eh. chiombe Ehe. Amabere aro nabo ngokama, nabo ngokama chiombe ibere naye mwane. Nkwo nko nkwoimore chi chimori echi gose na rero chigochwerwa nabo bagochichworera igo. Goika abwo nabo arenge omotindi kono omuya orenge. Mwaigwanaine. Amabere aro nare gokama. Agonte chiombe ibere ng'aire inche chiane chinde mama. Ndete osemie abanyaroka bagokina bono, naki obwenerete kwerina na gotwara chimbwa chingiya. Eh. Aba bono batware chimbu chia kisasa bono bono yaya bono bono mbuchiri yande yaya. Bono ng'o nibe eng'ombe anche amabere aria omotebi ng'a kama Kaa nyagete nere tiga ache gokama mogoroba nare gokama mambia anche eng'ombe yaye, na omwana oye nyaroka, eh nigo bono nkobora, nanche, nanche bono? Aa. Eh, tagwancha, aba bono tibagwancha tata. Tekoba. Lakini tokobaa obosemi buna naki obwenerete komenya ekero bagokina batari no- nonya Bono mbaranywa. nobaroche tokorora ekieni kia bono bono, tokorora Igo abana. baiseke ba bono obwenerete koigwa obosemi, baba gaki. Baba nombaigwe, ah, nombaigwe, lakini abagakarisia inwe orabaa babere ngo obatogo obatebirie to tochie koboria gocha. Ee, oratoa babere iga gocha aa. Igo gocha abaiseke mbayo? Eh? Gocha Eh, eh, abwo bana ogoteba ase inwe bare abaya, intwe aye Inki bono ogoteba nabaiseke baga mbari baya? Bono tokonyara, tokonyara bono tata, tokonyara bana ba bono. Bono abasae bagokina bono inki inki babwenerete bakorere rende onye kogoteba Ah, mbuya bono gochi nabo boka bakwegambera bono, bono nko aye omoibori nkogamba ore kwanyara? Ah, eh, bono. Ase tori kogamba onyare bono, oigure? Ochire gocharia, nyagete nyagete eh, kare ndio nga ngochande, ochire. Igo okoigwera iga, igo okoigwera iga ayago. Eh, nabo ngokoboria okoigwera iga. Nigo mobwate masikani. Amasikani nabana amasikani na Nkai amasikani ayasirera? Amasikani asirire. Nkai asirera oroche? Inki kebwente gakorwe amasikani ayairane rende? Nokora amasikani tokonyara bono, tokonyara baba. Abana ba bono basirire, tokonyara. Abanto mbare bagotengerete ase etibi tumia ekamera eye rigereria egento eke kere iga iga, abanto mbagotengere korwa etibi. Eh. Bangire bantengerete. Amang'ina aya ngogosakia amaguru. Amang'ina aya ngogosakia. Kwana anga nabanto baria bakorigeretie ase etibi, obatebie eng'ana eyemo naki kare mwamenyete, batebie ango kobarigereria gochia iga obatebie naki mwamenyete. Gochia igoro aria ase ekeria ekemwamu, Eh. inki kare twamenyete gochia tware inche tware korisia chiombe, Eh. naende rigochia mogoroba, omoyo arenge omomura ororo, orenge omomwenu, ore okoira, ogochia gochia gechii chiagenda endagera ya abana ogenda emepira. Namanya korwa ororo, nare korisia chimbori namanya korusiwa ase chimbori. Chimbori chiaigotire tata ontebi chiaigotire osiekere nyomba omosobe nasiekera. Genda bono orore chiombe echiombe chiairete chigona chiachire ng'igwete obori bwa bwa bogongo. Bwa nimanyete gwaterire obori obwo bwa bogongo, baba togochia gokorera mbobisi ki obo bwagerire omenyete emiaka emenge, chindagera okoria chingiya gose no nki ekora yanyarekire nomenyete emiaka emenge iga? Iga namenyire emiaka emenge na emenge ere igoro. Goe- Goetante emiaka mia moja, eyio nemeke? Namanya gose mia moja Eh, bono naetanie. onye onye naigwa omomura oo omotangi abwate emiaka sabini na goeta, Eh. igo toetaneti emiaka eyio? Ah, oyio oyio. Eh. Oyio nero au. Pastor emiaka ere ngabwo nere Au omomura omonene. ninche imanyete. Inche bono inche narure oo. Eh. Inche bono tinkomanya amang'ana aya aya bono. Bono naba. Bono chingero chiansireire. Ningotere chingero chiria chinkoro ng'ochi naye. Aya. Tera ng'emo togochia gokora chiria chinkoro. Gotera echiabakoro. Eh, ende yonsi eyemo tokore. Enchangarara nkoigwa naki bono bagoteba bono oyo ogoteba. Enchangarara oragete. Eh, nderi ange enchangarara. Enchangarara eh, ng'aki abana baria bachia. Abana? Eyo onye batengaga age bana. Karatiga abana intwe toratenga naye nto tingotenga nonye ninche. Tindi nguru chi. Inche nabo ngotenga. Inche Eh, inche inche nabo ngotenga. Inche egetenge. Eh, ntaete torigereria iga igo. Enchangarara eh, eh, Ekio nairanda bobe eh, Ekio nairanda bobe Ebanyuoma bakogenda bobe Ya, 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 ya. Ebigera bigocha enchangarara enchangarara eyamwabe ching'ina rituko buna rero ko buna rero bobe atingocha buna Bwatera obono omong'ina mbuya mono. Gose bwata gotenene? Tena bono, tena bono ba. Otenge. Eh, nabo ngotenga, timaeti gotenga. Ki, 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 ngotenga ande. Aye, amo nochiaro rero. Eh. Onyoncha. Eh, eh, monyoncha nonkara bono onde bobe. Inche nkarara eh, eh. Inche noiranda bobe eh. Ebanyuoma bakogenda bobe. Ebigera bigosara bobe eh. Y'omobari obe kende titokora iye tokarwana esegi yoka Eh. eh Ehe. mbura togacha omusongo Eh. omobari Eh, omusongo obo. tokarwana esegi yoka Eh. kende titokora kende titokora iye obe eh eh nkiangarora Isiko buna rero, nese gotoigure, yaya tindi nguru. Mwanchi omorikano nombuya mono ase ogosangana intwe ase rituko riaka nasangana nomong'ina nyaboke iga otsangeria amange otomanyeria amange goetera Ndizi TV obwansu bw'omogusi goikana nengaki ende tiga twaumerana ase omorori bwe chingekero chi'omogusanga amange tokwana amange eki getigaye getigaye mbuya kere baba ocha onkori rero Mbuya mwanche omorikano Gwancha gwancha ngokoria egasi moyonso. Eh, mbuya mono nagokire ase okong'arekania ase enka Ana yao inche naakire mbuya mono. Eh, eh. Ah, nomomura oyo iga. Eh. Naiba nomogusu mwanyora nomomura oyo iga. Karakire igo Kondetera are kende oyo iga okogenda inde ochie oko karate kondetera abanto bagontindi boira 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 boira. banto ki aba Ngai inwe mokonyogia boira. Twakwogire. Mokwonga. Kera igo orabwatera abwa. Iga nari togoseka buya. Eh. Ore nomogoko ase Nyasaye. Amina. Nyasaye iga are nomogoko ninchu iga bono buna togoseka. Eh. Eh. Buya mono. Si- Buya. si- Sibesota. Mochie omorikere bono tiga tokorere ase rituko ria rero ase omorwoti bwe ching'ekero chi'omogusi, genda gotubwatugete nensemo ya mtandao, Facebook Ndizi TV News, nabo ing'ensemeri ya YouTube.